May po oras labad Kapampangan. Iti prutas tamo kanyan tiyangan tanala. Putak katubasan la, sayang naman. Kilwal kaya sana ko naninig kaya katamong video ngayon yun, nagtatakrim na kilwal. Yapin kanina ako mong kilog kinangwa. Iting kaya katamong kaduandalan, apat na pulong pamadjubok. Pangadwa na ini kayong bayang banwa. Dahil nga duwang mumunang amano, pinaskil ko rin ninyang 2019. Buri ko lamang pisabihan talang pa si Bayo. Inga manong mekanakit, ampon mekanikwa. Nano taga ng kaya no ning Kapampangan dialect din ning manong rene. Nano palagay yung mas manayundang katulid kayong Kapampangan. Inintutuki nga manong kalugan. Kalugan tegulugan niya. At yung katulid na mas manayundi kayong Kapampangan. Ing mighintay tegulugan niya naman. Balo yung katulid na kayong Kapampangan. Salamat kayong pananaliksik da nakano. Di ka bakuna tamo kayong COVID. Pananaliksik tegulugan niya yan. Tegubili na ni Tamiyang obye. Ikakalugod tamo anak ano. Tegubilin, tegalugan niya. Na ano mo yung masanting nga sukatan na ning pangatao na ning meto nga tao, anak ano. Sukatan, tegalugan niya yan. Inintutukoy, simpliya mo eh. Yung nga manong kamatsili. Kamatsili, tegalugan niya, ale. Dito kaya mong pamiluan na kayong Kapampangan. Baloy eh, dito na mo, baloy na. Patsya Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Tingkaya katamo nga anak, tingkaya katamo nga po. E tala pa nagalugan, nune, pangapampanganan tala. Nakalasalamat, Luid Tamongan.